voilà. Attends, attends, encore. Bon, ça, Damal. Pas le balbi. Aja, on termine, fort, on termine, encore. Derrière balle, ouais, na balle vite, tahou, na balle vite, tahou. Derrière comme bloqué, bloqué, ok, bloqué balle vite. Passe, bouge, aja, encore, aja, encore, balle vite, aja, balle vite, derrière, ouais, naga, fall, naga, fall, naga, aja, aja, yeah, encore. Ara bas hard bas ko andal ano ken dafa tour ah dafa tour non da nga ma dafa tour ah non da ma xam ni dafa tour dafa tour après ni jël fe ben graw aja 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 a